Yo, Gammon, seré el Salvador. No puedo lanzar ese hechizo aún. Aún se está recargando. Ese hechizo aún no está listo. Necesito acercarme. Está fuera de mi alcance. No puedo lanzar ese hechizo aún. Necesito acercarme. Aún se está recargando.
¿En qué te puedo ayudar? Nos vemos luego. ¿Buscas algo en concreto? Hasta la vista. Que el Une te acompañe. ¿En qué te puedo ayudar? Buen viaje. ¿Necesitas algo? Por la Alianza. ¿Buscas algo en concreto? Nos vemos. ¿Puedo ayudarte? Que te vaya bien. ¿En qué te puedo ayudar? Buen viaje. ¿Qué hay? Con cuidado, camarada.
¿Puedo ayudarte? Con cuidado, colega. Es todo un honor, camarada. ¿Necesitas ayuda? Ve con cuidado. ¿Cómo estás? Pórtate bien. ¿Cómo estás? Que te vaya bien. Buenas. Por la Alianza. Parte honorablemente, camarada. Yo solo vendo las mejores mercancías. Nos vemos luego.
Que tengas un buen día. Que te vaya bien. El tiempo es oro, colega. Que te vaya bien.
Nos vemos luego. ¿Qué tienes en mente? ¿En qué te puedo ayudar? ¿Qué hay?